Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Inday nga roden, drogyan, papagayam, ti pagkasalitaan, ni pagayam ti kasilbi ka na poluan, ti kwentas, no anya reto yung pagkasalitaan, sa godayin nga rin ti surat. Kuna na to, Dear Manong Nemi. Agrubrubot kami iti asawak, iti dayta nga agsapa ti Domingo, Manong Nemi. Iti adda mga baga nga dagsapsapol. Itinagan nga nabayag basitan nga pimusay, Manong Nemi. Nagkurat-ret timugin ko. Sino? Senon? Honey? Sapsapulan da, tinagan nga Carmen Ladicos. Kit, daddy mama na ta. Apay ka sapulan da? Nabayag. Ang tatalong na katawanan na sipot na tayo, di ba man, di ba? Una, tapit-tapit din ang kasar. Nga saan nga nauray ni Daddy Mama, ito'y inaunang anak ta. Sino, apin nga da? Tamang pa lang, damang sapol ka Daddy Mama. Pastrikek, wala nga mapantig simba. Ibagam tulangin, o may ito na, maminsan, sino man deta? Kaya bagam nga natayan sa sapulin ng tao. Hindi na siya sa akin no sikat mapan mga ibaga. Sweetheart naman. Alay, iring pas ko lang nabiid dati pa nagsukat ko. Hante mo't pa nga maladaw Mabalimbat nga dadya may kadwa nga misa. Iti atendaran tayo no, sa ating makamakam ti first mass. Nagsapang pa nga mindetan. So nagkapo iti sa bali nga probinsya. Nagkapo langan ti nabandog ka, nagbiyahe. Babae, lalaki? Babae. Medyo nataangan matin. Nadyak mariro, 40s, late 40s, tawin na. Sige na. Yun yung masapol na yan. Idag pasalasak Manong Nemi ti makdir ti may sa nga bakit. Ngalangan at ikakangailang nga bakit? Ibagabigat yun, Ana. Ay, kastamit kang ka, anak ko. Sapsapulik ti Carmela Dicos, kat dito nga address di sinapul ko at isumatinated kanya, Carmela Dicos, iti dito nga street, house number, mamangko ni Carmen Ladicos. Natayin. 3 nga taon itan tinapalabas. Ay, natay magkayam. Sino kay kadi? Dig na tinagan ko na ibaunak lang ditoy. Na ibaon kay ditoy? Nagapuak pa lang sa probinsya ti Nueva Ecija. Adayo kayo Adayo kinapudno na kit. Dato iti may 3 nga lugar nga imayak. Bapanak pa sa di kagayan.
sa Isabela. Nagtutor kayo, pulpulikos, nagabo kay Geneva Esiha, nagnaan nyo. Dito Carmen, hindi Pangasinan. Sa nagpa Ilocos Sur, Ilocos Norte, dito Anat masapulyo, kani di mamang ko. Manong nemi, linoktan na tibag na. At kinita na. Papel, sana intad kanya. Auring, tinagapuan na ito nga surat, nga na-address kani di mama. Ni Madam Auring, ka nagpapayak katulong na. So ngayon baon na. Ado di kitilistahan, intad na kanya. Binasak ba nung nemi ti surat? Carmela, pakawanan na. Numaramit ko. Nga kayat ko mapasublian. Dedin regalo ken ka akwentas. Ana? Kwentas? Kinitak ni Nana Digna. Pemiso na ito nga surat, Nana. Ohen, surat nga mismo deta ni Madam Auring. Nga paspasublin na tinregalo ng kwentas kaya di mama. Ni sumambala tagregalo nga pasublin na. Kinapudno na sa lang isuna ti pasublin na rin tinregalo na. Kinadupe dito listahan nga papanak nga pagsingiran iti pautang na. Nabayag ka nun ng tawen nga di na nagbayad ka rin iti pautang na. At awang ka din na dya kwentas. Malasan ko. Impasurot yo ka di, iditanim na. Ganto kas pagarigan na kastat inaramid mi. Hanyang arteramidan tayo, Nana. Mapante ka di. Rakraken jay pansyon, di mama. Sa itiloktan jay lungon na. Kat alantay na di kwentas nga naipabalon kan kuana. No, dabay lang baka no. At na nakakita ka rin dahil mananakaw at Campo Santo kat napanta inalan sa pinalbaliwan nga sinamento di tinubtubta nga pansyon. Atut kas jacket. Yung saan nga tamit? Tatinaodi nga pa ng sarong karmit itanim di mamagit. Hambat ka na hambat ka na perdi. Ay, nangorot ko yung tas malasan ko. Kinapod na. Ito yung panak agdikos. Inuksot ko. Iso lang yan, tisaan ko na isuot. Di kwentas. Ngayon dyan siguro ti kwentas kay bagbaga ni Madam Auring. Ngayon regalo na kari ni mama. Tao mo sa baling nga kwentas. Di mama. No saan nga dahil dyan nga kwentas. Sakbay nga nagsatan ti anges. Intad na kanyak. Impatawid na kanyak. Agtungtong palak lang tibilin balasan ko. Paspasublian ni Madam Auring deta nga kwentas nga regalo na itiagnagan di Carmela Digos. At nabilin di mamang ko nga ilalaeg deta nga kwentas. Gapotareta kwentas kat napateg kang kuhana. Kat naibaga na ngagpeso. Inregalo tinasinged agayem na. Ngem tinaimbaga no asino tinasinged agayem na. Iso nga data nga kwentas manipot idinted kanyak dedi mama. Nagasuot lata kanyak. Tama ibagay kanyak. Adot umapapal. No tamagin dat no manot pananggatang ko. Saan kong amo nagsipod ta. Diyak madinamag. Oray ni mama. Baka dinaam mo. No saan nga imbaga ni Madam Auring numanot pananggatang na iti deta kwentas. Nanadig na. Nga madot mang imbaga nga nabalor.
Nangina. Iso nga rin nga anadak ni suot ko nang rono no adda kiti pagaduhan ti tattao. Sang katengel ko lang ti sang kalingid ko lang no kwa. Takas ti ginapatig na ang kwentas na na. Ta insagot ti matmatayin nga ina. Nga imbilin na. Ilalaek. Tiyak ipalubos nga mapukaw da ita nga kwentas. Pakalaglagi pakkang kwa na. Nga da ita kwentas kat inregalo. Tinasingid agayem na. Nung nasigid nga agayem. Da ita nga Madam Auring. Apay nga pasublian na. Dagiti inregalo na. Ay, dati dyan ka muhasong batan balasan ko. Ay, no, utang akit ta. So, kapilitan nga sken nga. Singiren. Ngayon sambat nga rin nga pa utang kong kuha na data. At akalintagan ka saan nga magtad. Nga magsubli kong kuha na. Ay, kita saan ko nga rin nga maala no kasta. Mabidlang na na. Tapagsarita amin na ito nga bahanag iti asawa. Nagsubliak manong name iti ayan ni Senon nga asawa. Nangig nagayam ti saritaan, tadalang ti asidag. Ano taramidag? Iso ka din ito nga kwentas? Iso. Among ka di nga hindi mama mo ka, hindi makita ka. Dito yung akwentas mismo ti naka-atrakarakan ka. Kahit mo sawan, saan nga tilurupak? Dito nga min kwentas ti muna nga nakita. Nga naikwentas ka ka. Siyempre, kalpasan ti kwentas, intangad ko ti ulok, nakita ti pagkabuklam, nagayatak ka. Kabuti kwentas, isungan at trakar ka kanya. Tama. No saan siguro nga kapuli kada suot mo nga kwentas sili, baka no saan ka nga pinanpansin. Napatigaro na ito kwentas no kasta. Inalak man ang naiming sa kwensuot. Bagay mo talaga. Hindi pa lang nga presyarek. Alad na nga mangpad, dayag, mangted kang katipusaksak no nakasuot kang ka. Nangaro na no pakita, databitin na. Kaya ata iti nga 20 po ti barukong mo. Adada nga nakalaplapsat ka. Kaya no awan dito nga rin nga kwentas. Awan lapsat ko, nalaplapsat ka manin. Tawan ti pasal sa di, no agkang ka. Sano na? Ganti question ita. Ited ko kanina ito, iti bakit nga umay mga alala, gaputapas pasublian ti amo na. Nga nagbaling ka nga best friend, halaga ka no kapata imbaga, amis mo na di mamay. Kasano nga ti panang imbaga na? Intad na kanya. Nabayagin nga makitkidak kini mama na ito akwentas. Apresyare. O mapapalak. Nebagak pa'y idi. Ano kas pagarigan kat iregalo ng to kanya. Iso nga napasama. Intad na kanya. Imbilin na nasangko pupukawan. Ilalaek. Numabaling kat sangkong ikatin. Kalpasan may kur. Ititingit ko. Iso nga inilaek. Ita. Kahit man na pasublian na din ang regalo kang kuwana. Itaan niya nga rason. Di ba doon na regalon kat samon nga paspasublian? Manasid mo yung pabulod mo. Wano binulod da. Ano nga rod? Itid ko? Nadala kang kag-desisyon si Lord. No samong itid. Ang mga no adadakas ang mapasamak kang ka. Iti pamilyata. Niya kung mga dadakas ang mapasamak ka na ta. Baka dahil takit iti paka-hol-hol dapam. Baka no adan tumang sabrot kat maala na kamatem to. Baka no panangkamat mo, may taglab ka, wano saan kat panangkamat mo kat sabatan na, bagkugan na ka.
Itit ko nga rod. So nga rod ako nakang ka. At akin ka. Diyak kahit ngetid. Tapay. At adang itong palik ti bilin di mama. Di naman imbaga no, danto may mangala, isublim to, di naman ko na. Ito ko may imbaga di mami agad, no, kas pagarigan, ta kahit ito nga, best friend ko, ang pasublin na ito, akwentas, no, may nanto alain, alag, itad mo to, no, kung na kumandi, hambaga ron. Bahala ka. Diyak kahit ang mapuko ko nito kwentas. Impatawid kanyak di mama. So, talineed nga da kanyak dito ang kwentas. Nagsublihan kiti ayan ti bakit manong name kit kinunat nga saan kong ited keng kuwana. Sana nga rin nga agbaybayag balasan ko. Ano nga tanong mga ramid ka ti surat? Ta isunto ti babasak kini Madam Ahoring no sumang petag sa diyay. Ta saan kong tulang ibagbaga nga handa kahit nga ited. Diyak abot rason, makakunak to. Kasto lang yan, nana. Edad mo kanyak ti kompleto nga nagan kan address ni Madam Auring. Taapay balasan ko. Baka dumdayin to di gundaway. Nga pasyarig so na. Ano namin ti klase na nga tao data? Apay nga, in regalo na langaruden, pasublin na pailain. Pagkunak nanag at nasihat nga gayem kunak kuma at in regalo na ngordet nga kwentas kit nangina. Nga mapay nga pasublin na. Nasihat ka di nga tao, dito nga Madam Auring. Awan ka di karad bengak nga mga mo. Noan niya ti kinatao. Awawagam ti Madam Auring nga nagbali nga best friend ni mamang ko. Tinapudno na balasan ko. Awan ti agpaut nga katulong na. Gaputan na unget na ingrata. Na imot. Tsaka mo, nakapadpatig ti kwarta kang kuwana. Abay nga rin maanusan nyo. Siyak lang ti baka anos. Kinapudno na, namin adumat ka nga nagikatak. Yung maumat ti maalan na nga kasukat ko. Intunukuhan, tawagan nakto, agpakpakaasi. Nga mapangkuasi kasuan-suna. Bedridden ka din? Samet. Kabaylan naman palang ito makiter. Nga sulo na. Noon na kaya't na mapanalain. Ngayon noon dahak nga katulong na payawat namin na masapul na. Ananusak at napilangmat nga at napakakitaak iti gastusan ming agasawa. Ta agme-maintenance kami matin iti asawa. At anak mi ang imadadat adayo sa maysa nanumumot ka sa saan da. So nga, anusak langin iti agbalin nga katulong na tapno adalayang gastusan mi nga agasawa. Awang ka diti kakabsat na, adda kakabsat na. Ngem, awan ti mapan mang sarungkar kang kuwana. Tano adda mang sarungkar kang kuwana kabsat na, pagsausawan na ida. Saan kaya masapul? Tangamin, naadda umay nga kabsat na, umod kami ti sabaling nga bagada, no, di mangibagay ti kwarta, masakit ni kastoy, adda ti ospital ni kastoy, kasdiken kastoy. Yung kaskas di nga nagbaling nga naimot. Di na mo tulungan di kiti kabsat na, kaanakan na. Adda lang may sa paborito na kaanakan. Dada ito ti pasaritaw tawagan na no ka. Nga pangibagbagaan no niya di kayat na. Kaya into nung matay so na. Adan to nga tamang talyaw, mang tamdag kag kuana. Kadagiti kakapsat na uno kabagyan na nana. Wala ti amokon. Awang ka diti asawa na, awang ka diti anak na. Bakit abalasang?
Agigan iti panakilil nga balay. Nagbalay nga awan asawa na, awan anak na. Ngayon matudig iti pautang na. Matudig iti nagbaling nga gagayim na. Nga nagagalwan na. May isa ka nagiti na ni dinanang mamang mo. Apay karot na pambaran na ita nga magpasubli ka nagiti inregalo na. Dahil ita ati tsakam mo. Kunak ngarot ken kwa na. Saan kagayam nga na siya at nga gayem, madam. Ta inregalom lang ngarot din ita. Nabayagin nga panahon, pasubliem. Kunak, agungat ungtan na kapag sausawan. Awang ka no ti karbe nga kamang question kang kwa na. Basta anya tibilin na kitong palik. Taitid na matitandan ko. Sige na. Itadyukan niya to complete address kenagan ni Madam Auring. Tabarbareng no. Siyak to ti umay. Tapno siyak to mismo ti makisarita keng kuana. Hindi pa mi panintendar iti may kadwa nga misa manong name iti na iti nga bigat ti Domingo iti asawak agraman ti anak mi. Dita ti may sakang runan nga paset tin nagpanagkararag kini Apo Diyos. Diyos ko, noan yaman ti kapapanan ti kwentas iti biyag ko. Isuro nyo noan niya turumbing aramidek. Saan ko kadi apakabasudan ti saan ko panang pasubli o no panang isubli ti regalo a kwentas nga impatawid kanyat day di mama. Rumbeng kadi nga siyak tuwa mismo ti mapan mga isubli kini Madam Auring. Diyos ko, pagtid ko kuma iti patigmaan noan niya turumbing aramidek. Sabi ko matasaan ko apat kaya sagmakan. Sabi ko mata saan mi nga pakaisagmakan iti pamilya dito akwentas. Napatag kanyak dito akwentas ta saan lang ang kaputa na balor. Kaya nadut umapapal. Ngem kaputa regalo ti mismo nga inak. Patawid ken regalo na. Regalo na ken kuha na kalpasan na inregalo na kanya. Da kayo Lord iti makaamon no anya ti rason. No apay dyan nagregalo ket paspasublian natin regalo na kwentas. Isuro dak turumbeng nga namidek. Pangasi, Lord. Manong nimi, iri padaglabas ti aldaw. Awam mat ti madmadlaw ko mati. Basta insuot ko latamad na iti kwentas na sumrek iti trabaho manong. Nagtutuloy manong naming no adamang kita kanyak saan nga tirupak ti kita handa no di kita iti kwentas ganda kanyak. Ano nga tatadda ka na iti kwentas? Takas ko na ni Senon nga asawak nga ididamo nak amakita na iti kwentas ko tinakatrakat na nakaatrakaran na. Kas naman no, damang kita kanyak manong nimi, ori ka opisina. No pagpugod niyan dak, saan nga tirupak tikit kitanda, no di kita ti kwentas ko. Padasik man lang ikatena, kunak itinaminsan manong. Adamang paguni kanyak. Shirley, Silvia, timot barukong kulat ta. Uy, abay, awang kanyak dito kwenta, sinikat ko, apit daw ti balata, barukong tikit kitam, nga tirupak. Nakairuam nga minin Nakairuam nga. Nung natalyawan ka, hanga tarupam ti kitayik, nung di kita kwentas mo, nga maumagam ti kwentas mo. Inikat ko ng sindira ka rin, hapi nga damang kita kanyak, damang talyaw kanyak, dati, suot kong kwentas ti makikita yo. Iso nga min ti adadang pakaatrakaran ti langam. Kinuawanin ti kwentas, saan ako nga hanggang yung matrakaran? Amo mo ita? Nga manadang nga ron nga pakaatrakaran mi. Nasuot mo ti kwentas. Diyos ko, ano nga talaga kay papanan ti kwentas ti biyag ko. Nagkapon na ngamin. Patawid kan regalo kanyak na di mama. Iso na lang ta. Adan may sa tao nga mangkliklim nga isublikon kang kuwana. Apay. Baka na misteryo.
Nga adda. Baka adda misteryo amang bungbungon kadata nga kwentas. Mamanyaman dito nga misteryo, diyak kahit na panunutin. Dati isot pa kakulkul, hindi panunod ko. Agtrabaho kid din. Manong nemi numanen ilayat ko, iti makisarita wano, mangipakaamo iti asawak, mangisingasing kang kuana. Nga mapamipasya rin ni Madam Auring. Tapno maamuan mi, ti misteryo kano, iti likodan. Misteryo, nga da iti likodan ti kwentas. Yung jak mat, gandatek, jak malamay tuloy. Ay, manong. Adain naman nga bulan. Sipod imay ni Nana Digna. Idi ta umay matmanen. Nana, nagsubli kayo? Kalpasan din ng mga bulan? Uwain, balasan ko. Tapno ipakaamo kada kayo nga nataninganin ti biyag ni Madam Auring. Tanya? Nataninganin ti biyag na. Ada ang angalin na nga sakit, di namat kayat pa ospital. Mabuteng gano nga makaamo no anya tibaga ti doktor nga sakit na. Iti may isang agundaw kat kapilitan nga intaray ko ti ospital. Kapag ti subilin diya kaanakan na nga paborito na. Dito'y matenga na doktaran ti doktor. Naadakat siya na. Kat mabilbilang ganon. Kaaldaw no bulan na. Manupay nga bulan? Duwapay nga bulan. Kalpasan na ito nga bulan. Adan to pa may sa bulan. Binaon na kay kadi? Sanak na binaon. Yung mamanggunak. No adan to mapaspasamak nga madi. Kada kayo. Gapo iti kwentas. Baka no, natayton ni Madam Auring kat di na pa napasubli, di kiti kayat napasublian. Kinapod no na, ikiti ipaspasigir na kanyak akwarta kat. Adamot inted da, ang basit lang. Kasla, iso ti pakigaw-gawidan ti biyak na. Baka no masingir nan to hamin nga pautang nan, kaya mapasubli na di kayat napasublian. Baka isuntod ti ipapan na sa jay. Sa din no? Ipapan na sa jay, papanan na no, naikadengan ti papatay na. Manong nemi nakapanawan ti bakit. Hindi ti pagsaritaan mamanin dito nga banag kinisanon. At rason ni nanadig na nga ibaga. Ora saan nga baon na di nga Madam Auring nga subli isuna. Tapno may subli, ti kayat na nga pasublian. Kat usto di ko na. Baka ganggaking ka nga adaking ka data akwentas kat baka isundot sa mo pagtalnaan ti panunot mo. Wano mang riribukeng ka. Wano mang tidkeng ka iti kada tayo iti panagmalas ti biyag. Naman pa ako mapaspasamak nga madi. Okay man ti anayas ti relasyon ta. Haw man tagsaksakit kada tayo ka iti anak ta. So na lang ta, kahit ko kuman nga agadi, ni siya princess, tapno at naman ten prince, tasal lang nga princess. Mayat ka nga rin, no? Agkukuyung tingawapan sa Genovese, ito lugar ni Madam Auring. Kaya, mga nata ati, bakasyon ta. Isang ka din nga umanay ti Sabado kit Domingo. Sa bagay, okay, man. Ngayon napipintas no mga nata may salangal daw nga bakasyon. Friday,
Tapno ti Friday, Saturday, ore kawit at tumit lang iti bigat ti Domingo. Sige, indo no Biyernes, mapantay ito sa Genovese. Kasta nga ron tinaramid mi, manong name tagapota nagtultuloy, nga kasla adda misteryo ti dikudan, asla adda misteryo ti dikudan ti kwentas. Isusuot kumitlat ta manong name. Kaya oray, no sa dinot papanak kat adda kanyag ti kwentas, kasla kukurso na daan da, nga sipduten mo no, nga sabruten. Kaya ta, nagiti masabat ko manong name, tao kata, pasaray siyak latat na kay pukusan ti imatang da, ikaw ti kwentas mano. So nga dati giti gundawin ako nga iding lingdak. Kano rin nakalingid mano. Ano nga minta dito ito kwentas kung kunak nga ron. Dati bitin-bitin na, nga sinan Cruz, wano, dito panagsiling na, rumimrimat no ka, manon na imi. Kasla saan nga agmureng. Kasla saan nga agmureng no tigat. Nakasilsila plat tama ng name. Pure gold. No mambasama ka na dagsen. At digiti kwentas ko idi manong naming agbudo ti kudil ko. Peke. Digiti nga kwentas. Ngam dito yung kwentas manong nagpunta kumparta. Nakakakumparta na blayak no isuot ko. Kasla umubing tiriknak. Kasla hanga manayunan ti tawon ko. No adda kanyak dito akwentas. Nagasta tila nga idi ni mama manong name kasla saan nga nagbakot. Ngem kaputi sakit na, iso nga natay. Ngem tila nga na kasla saan nga kuribat-bat manong name. Kaslamat ti bagbaga kanyak da asawak. Nga saan kanong agpalpaliw tila nga. Ano man pa'y manong nga tawon nga ganden na kami. Gabunga tayo, dito nga kwentas. Anandong harog binatan tilangak. Ito na isublik, kat saan kuntong isuso. Baka alis tuntong agbaketak. Baka alis tuntong agkurbet betak. Napang kami nga road, manong name kat kaputa dalugan mi nag-drive, ka asawak, amok man nag-drive, nagsinublat kami. At damat latat, anak mi manong name kaya rapi na tagay ayam na tatilikod. Titugaw aking lukod nga tugaw. Basta remet agpagunyan na kami. Nukasta nga nagsapol ti siya. Naging kang manong nemi nga nagmerienda kami. Masangwanan manong nemi ti pangal daw di makadanon kami. Ta sinapa mi ti nagbiyahe. Titututu manong nemi ti address. Simrek kami. Iti may isang adaan iti arko ng ibaga ti barangay. Naging ka nakadanon kami ti sityo. Manong nimi sigon iti baket nga ninanandig na iso kanot kapintasan kanaklan nga balay iti dayta nga lugar. Naungpot bin ti kalsada manong nimi ket makita mi tinapintas nga balay nga adda ti sa kaanan ti turod. Nga iso dayta manong name ti pagbaga ti direksyon. Napintas man ti kalsada nga dumanon aking ka iti ruwangan ti balay, ti gate. Malasing ko nga dagos manong name ninanadig na idadda iti hardin. Idadda kami ket makita na kiti dumsa agak nagdadaras na nangilukat ti gate. Ay, imay kay nga talaga. Wala na. Siyempre kadwak ti asawak ni Sanon. Ken ti anak mi. Nagtawan ti talo. Ni Princess. Kumusta ni Madam Mauring? Aday so na. Kapo itay ti doktor ken nurse. Nga nangasikaso man ang kengkwan. Di namat kahit ti may confine. Taore ko managyan iti private room, napindas nga kwarto, iti nangina hospital lang, kahit na.
nga dumanon ti doktor. Kentines nga masikaso kang kuana. Huwag gayam. Imbag taimay kayo. Apay. Nagtagamatin na kandi. Di mama. Han. Kasangay na ito ni bigat. Kat baka no, indon bigat kumat iyumay mo, iyumay yo, baka saan na kayong masango. Wala pagpag-isukuma. Mabaling ka dito, dumanon nga rin na. Ay, sige. Dumanon kayo. Naglawa manong nami, dito asular. Nagpintas ti hardin. Nagapinpitas ng balay. Ngimdag na kayo tagyan, nana. Uwen, nakamlaan ka ni Madam Auring. Baka adat nga tayawin nyo, no, makastrik kayo tiwanag. Kaya kita kakaginang alikaman. Baknang no hasta. Talaga nga baknang. Ngim din na mo nga tulungan, di kita kakapsat. Ibagbagang karot keng kuhana. Saan na nga may itugot, di kita kinamaknang na inton matay. Nagtuga kayo. Tayo bagak nga da kayo. Oh, sa mga mabalinti tumawin tiyan na, apay, makabangon ka di pa ilang. Makabangon pa ilang. Kaya na, makasakay iti wheelchair na. Mapagkuti na mati wheelchair na. Tadi makina. Ay kasta. Sige na. Dito ikam ngarot kituray miso na. Anong name di makita mi? Ti umas asideg nga nakatugal ti wheelchair nga di makina nga agpaiso. May sabat nga nakalaplapsat nga bakit? Nga kaslakang kanayon nga may kangarayon nga sumreg iti parlor. Nakapimpinas mo ti ayos ti buok na. Aumot pa'y makita nga kuribot-bot na. Nagpintas ka bakit? Nga mapay nga baga ni nanadig na nga nauyong na ungat. Naisamat. Timakder kami, iti asawa. Nimbag nga aldawyo, Madam, sika ni Carmela. Saan nga siya ni Carmela? Gabutan na tayo ni Carmela. Sika ni Carmela. Diyak laki din nagbidot. Sika ti best, may sakaragi ti best friend ko. Kumusta kan, Carmela? Oh, suot mo na ta, tinreghalog kang kakwentas. Madam, sana siyak ni Carmela. Siyak ni Silvia. Inauna ang anak, Dedi Mama Carmela. Gusta. Husto ti kuna ni Digna. Natayen di Carmela. Natayen. Nasagbay nga, tuko kayo. Gaman kami, nanay. Madam. Natayen na di mama. Nasagbay nga. Nagsatan ti angas. Inuksot na nato akwentas. Sana intad kanyak. Regalo kong kunana. Patawid ko ken ka. Dito ko nga namuhan nga nato akwentas kat in regalo tinasengyad nga gayam na. Imbilin din ni mama na di Carmela na jakpukpukawan. Ilalaek, ipateg ko. Nga no mabalingkat saan ko ngik-ikaten anak ko yukur kanya. Kinabud no na sa kulay ikaten no kastangag di ko sa. Wari maturo ka. Kasla, diya ka mo idi nga sawen no anyaman ti misteryo ti adda iti likudan na ti o kwentas. Ngayon di imbaon nyo na nadig na. Nga pasublin nyo na ito nga kwentas.
Dito ako nga nagpanunod. Nga, anya ti adda ito akwentas. Kinapod no na, madam, nakalalisto nga matrakarda kanyak no nakasuot kanyak na ito nga kwentas. Isot muna nga nakita ti asawak sakbay nga. Nakita natin pakabuklak, ida ka mamu kami. Adot umapapal. Adot mga ibaga nga nangina. Ngamjak among ibaga no ano. Ngam timadlaw ko, kaslasaan nga mamuringan, nasilaplata. Kaya nadot mga ibagbaga nga, adot nga pumintasak nakasuot kanyak dito. No tilangam itakit kasta tilanga idi Dedi Carmela. Di may isa ka na kiti best friend ko. Natay gaya man. No apay kahit ko mapasubli deta nga kwentas. No apay nga baon ko ni Tigna. Tap no mamuak no ay niya itanti ka sa saad na. Di Carmela. Manipod matidi. Kaya di na uli nga sa amin nga panagkita kat samot pa si Marsarongkar. No ba mo naman dito balay? Para nga panang iparong ko kat nalipatan na kunti best friend ko. Bueno, at talang jak malagip nga kidaw na kanyak nga sangko nga napinatgan. Awang ka dito istorya kang ka, dedi mamang mo. May panggap ka na kami. Awan, madam. Basta na ibaga na lang nga regalo kanyak ti best friend ko. Ninagan ka din na paimbaga ka na kaya. Kanyak. Siya, tinang tulong kay ni Carmela. Isod ka po na nga nakapagturpos. Iti kolegyo. Siya, tinang pabasak ang kuwana. Awan ti kastangin baganan. Awan ti kastangin istorya di mama kanyak. Kada kami. Basta, di adang puot ko. Adan balay mi, ngisot ayam mi ita. Adada kini mapa, papa. Imuno na nga natay dati papa. Ida paggraduara kiti high school. Talo ka mga kapsat, tsak tinaw na. Imuno na kindi ang nag-asawa na kiti duwa kapsat ko. No ba pa'y nakapagturpos naman. Nata ni mama, iti sakit. Nga, kas kanya. Cancer. Samot naman ko na cancer. Kidney trouble. Ngay so tininot nga nagkapsutan na kiti. Organ na iti. Unek ti pagina. Kasta ti ko na ti doktor. Naidalit ti makabulan. Miso nga di dandanin magsatan ti hangas. Miso ti panang ibaga na nga panagtad kanya kina ito akwentas. May ka mga mismo dito Suri, madam, no saan kong inted kaninanadig na. Gabot na kahit kong makasarita kayo nga mismo. No anya ti rason. No apay nga pasublyan nyo tinalpasyon ng regalo. Iti kasi nga surat. Iti kasi nga nailanad iti surat ko na naiturong ka ni Carmela. Pasublek. Isubli na kanyak ti kwentas. Di na kahit asawain nga di kwentas. Iti kahit ko makita. No di kahit ko mga makita mismo. Di gayam ko. Ngayon na tayo magkayaman. Kahit na siya at unay tay may ka. Tasikat ubi nga si bibihag nga Carmela. Ikatek nga ro din ito kwentas kinisublik ka na kayo, madam. Saan?
Ti kayat ko, nagsubli. Ket ni Carmela nga nakasuot kang kuana day ta kwentas. Kasta ti kayat ko sa word. Nagrunay ta. Imbaga di doktor. Na sumagmanulahin nga daw. Ti panagpahot ko dito lobong. Agyaman agtadimtang ka, ubi nga Carmela. Mabaling ka di nga rakupan ka. Kaya numarakop kamit kanya. Mabaling ka di nga ginarakop ta. Timakderak ni masideg manong. Ket gapo ta makatakder matisuna. Iti huidjan. Timakder ket na ginarakop kami. Naragsaka ko na yan matay. Tadimteng ka. Kaya makapaginarakop tayo ti maudi akong taway. Yung saan nga siyak ni Carmela, madam. Sikati ubing nga si Bibia ka Carmela. Nuwampay mapanggun tumatendanunan ni Carmela. Kat numapasamak nga mabaliming ituloy ito panagayami itinagkais sa ngabiyag. Mabalit na mapasamak kasta. Kung nakman lang no, nauyong kayo, agas istorya ni Nana Digna. Yung dati yung panagsasay tayo, nakasaysayat kayo. Kinapod doon na. Idi mamuak, nga dandani akong matay. Nalawlawakan ti panunot ko. Husto ti ko nanidig na, nga diyak mapasubli, uno saan ko nga maitugot, dagiti kinabaknan ko. Iso nga itong bigan. Agdadanon to amin, dagiti kakabsat ko. Dagiti asawa na, anak na. Napnumadan to itandaran ti birthday ko. Maudi siguro nga pa nag-birthday ko. Sagbay nga pumusayak. Madam, saan nyo nga lang ati dandanin matay? Agpaot pa iti biyagyo. At apay misyon nyo dito lubong. Misyon amang sulnit doon yaman di kita nagkurkurangan nyo iti padayo nga tao. Nga da kayo matlaang, madam, iti makapanunot ken makaamu amang ibaga no anya di kita nagkurkurangan nyo. Husto ka. Iso nga. Into ng birthday ko, no bigat. Ibunong ko to karag iti kakabsat ko. Di kita andakan niya. Magbibingayan dan to, di kita mapanawak na sa nikwa. Ngajak may tugot, iti papanag. Kaya naragsakak to nga matay. No makitak nga maragsakan, di kita kakabsat ko. Di kita kakabsat ko, nga saan ko nga tinultulungan. At doon di kita natulungak, may sa di mamang mo. Kaya no abay, nga saan ko man nga natulungan, di kita kakabsat ko. Idaan niya nga rason, madam. 5 kami nga kakabsat. Siyak ti nauna. Idi matay, di kita naganak kada kami, nagbibingayan mi, tinapanawan da nga sa nikwa. Ti makadakas, saan da nga inilala. Nailaklako da. Insugsugal da. Imbarbartag da. Imbababae da. Ngaretat ng gurak kadakwada. Sano at damasapul da umagdakan niya. Ano tanam-naman dang edad ko? Nagpapata kami matitawid. Saan dang inalala? Katsyak. Imbas nga mapukaw, imado. Iso na lang ta. Ato lang arutin kanya. Kadawang kadakwada. Duape nga. Nagpapasak idang sangko tinulungan ita. Nagbalina ka na paidam kadakwada.
Ang katigitulayan nga mamiris ko. Sumagmanulayan nga aldaw. Tinted nga po Diyos. Kapanagbiyak ko dito lubog. Iso nga kayat ko. Itata si bibiyag agpay. May awaras ko. Dagiti sa nikwak. Para kadagiti. Pinaidamak nga kakapsat ko. Kaya hindi kita tataho tiglawlaw ko nga kasapulan di tulong. Agtalined kang kaneta nga kwentas. Carmela, Silvia tinagan ko, madam. Silvia, kas itibilin, ti inam, ilalaem, saan mabalingan mo po ako mo. Kadi patawid mong tumit na itang regalo. Itinaw na anak mo. Nagpintas, natnagan mo, apok. Princess Lola, princess. Nagsingsingpet ka. Agdali na ito, anapindas ka. Palubos na apo, si kantumad sumublat, nga mga usari ti kwentas, nga takin ni mamang mo. Uwin, Lola. Promise, Lola. Very good. Digna. Madam. At asang ili. Inlakam mo kanida? Sigurado, madam. Basta adamot umay nga sang ili nga talaga nga inlakamak ida. Numampay parparitan nyo ida nga agtalin at nga agpaot dito nga papapanawin nyo ida. Italaing nga manipod idi. Kaya kadag ito nga agpapakan ka no kasta nga dasang ili. Kabuta sa balita sa balita. Hapay, di mo ka di kayat, agbalin ako nga nasya at digna. Saan kan nga bugbugkawan, saan kan nga pagsawsawan. Ure no, agikat kanton, no ada sumukat kang ka, haanton nga pumanaw nga puta nagbalinak nga roding nga nasya. Alam, madam, sabi ko mga itultul mo pa nagbalin mo na siya. Advance happy birthday. Alam ka nga rin na gitasar. Tapno mga tayong ka na gitas nga ili. Enggawid na kami manunemi. Tatendaran mi kano tikasangin. Kada kami tinakasaksi manunemi no kaasano tikaado dagiti imay. Kano kasano ti kaadumet sagana mano. Naglawa iti nakaintaran di kiti lamisaan nga nagyanan di kiti adu nga makan. Kasla na isang sangayan ti kaadu. Kasla may isa nga ili populasyon ti may isa nga ili manong nemi di kiti imay tapno makiberde. Dito yung nga nama mo manong nemi di kiti kakapsat na. Kahit isutat nag-istorya. Nga pudpudno tin istorya ni Madam Auring. Nga nagbalingan na ulpit ka na imo ti kapsadda. Ngam saan damat kiding mapapalaw. Ginastar da nagitahawid da, iti saan nga nasyaat. Nga iti agbisindan, agpatulong da king kuha na ngam saan na idang dinalyaw. Ngay sumat ti kapunan o apay ng kalikagum da tinagbalbaliw, tapno di kasta katagbiag da. Puro lalaki di kiti kakapsat na. Sumit lang. Managbisyo da kanong amin idi. Iso nga nailaklako da nga nisalsal da rigitawid da. Ngam kaputa awanin ti kamangan da, kaputa di tumulong ti kabsat da, ing kagumanaan da matlaing, iti nagtrabaho tap nagbiag da, agbiag ti pamilya da. Naimatangan mi manong nemi no kasano ti panangibunong ni Madam Auring da kiti titulo da kiti taga. Tadda ti abogado na manong nemi nga nangisagana amin di kito eh. Kati dakelabalay, kanti nagdiswan na, kuka kanumet da nanadig na kanti asawa na. Ta iso nga ron nanadig na, tinakaan-anos ti manong atawen nga nagbaling nga katulong na. Kaya natumet manong name tinted na ti kaanakan na nga paborito na nga nagtultulong kang kuana. Nia Edgar. Malaksid, iti panag nga hanan nga panangala iti kwentas ng regalo na kani di mama ngayon patawid met ng regalo kanyak de di mama manong nemi napirmaan nga tseke
tinyawat na kada kami ngagkapsat. Agkapsat, agasawa. Iti kita, numanot naglahon, manong ikitutak. Madam, ituloy mo. Kaya ituloy yung tagbalingan na siya. Usarim deta kwarta, no at takayat yung negosyo. Usarim deta kwarta, tap na rikas tagad. At daw sa rin nyo, no at daw masidag na tumulong ka na kayo. Madam, nakaimimbag ka, nakaimimbagag itan. Ngam nagbali na ka na ulpit, ito adon nga tawen. No may adumat di kiti nagbalin, gagagayam ko nga tinutulungak, nga may samat, dedi ang mamang mo. Agyaman kami kayang kamadam, kini daw tawat mi, nga agpaut pa iti biyak mo. Ay saanin, haning agpaut, gabutan na ibunong kumaten di kiti pagsanikwaak. Anan tupet isoldo, kinitig na, kanti asawa na nga, agyan kanyak, no, sana kamatay. Saan ka pa'y ngamatay? Umatidug pati biyak mo, madam. Ikarkararag mi data. Manong nemi, adu digiti kaslasaan nga mamati. Uray digiti mangagas nga nangasikaso keng kuwanan. I-declare da nga cancer-free. Cancer-free. Manong nemi, intawag na kada kami. Na ita nga naduktalan digiti mangagas. Iso nga, napamimit sinarong karang at tago si Suna. Agyaman na ka nagiti karkararag yun. Sinilpuan na tibiyag ko tapno ituloy ko, tagserbi. Uri awanin digiti pagsanikwa. Adamot pa sumagmano nga nagyan ti bangkong kwarta. Nga mabaling ko nga sa rin. Tapno di kasta kita, adda itid ko kanagiti kasapulan ni tulong, nang nagruna kanagiti adda sakit na kanser. Nagsayahat kayo nga talaga, madam. Nasayahat ak idahan. Itaan, ngimidi talaga talaga nugutek nga naulpitak na imot. Agang gagado nga talon di kita anak mi kinisunon, manong si bibiyag pailayang ni Madam Auring. Agpaypesula unay ako nada, uray kanser, nga awanin ti makaagas, ti sakit. No mga ramid ni Apo Diyos ti milagro, ket agmilagro. Dahito ti pagkasalita akmanong, nga aging kakarag ito'y adalata kanyak ti kwentas, na jak pulos kayat nga mapukaw. Nga dahito yung kwentas, kaya suntumat ti patawid ko, kini princess, nga inaunang anak ko. Nukas pagarikan, tumununan ko. Sabi ko mga tarakaibahan ti akiti adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag, kadikitipadak ka nagdengeg ka nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing ardagyaman nga pagayam mo, Sylvia. Thank you, Sylvia. Nating ka pa ng iburay iti pagkasalitaan. Thank you, thank you.